Адунеи зегьтәи атуристтә еиҿкаара иҳанаҭо аинформациала, 217 ҳәынҭқарра рҟынтәи 79 ҳәынҭқарра рҟны атуристцәа рыдыркылаӡом. Рҳәаақәа ркуп, 70 ҳәынҭқарра атурист ковид чымазара шимам атәы зҳәо ашәҟәы ицымкәа атәыла дҭарыжьлаӡом. Аҳәынҭқаррақәа рахьынтә 2 процентк заҵәык роуп крада атуристцәа ахьрыдыркыло: Албаниа, Доминиканатәи Ареспублика, Коста-Рика, Македониа, Танзаниа. Аԥсны акәзар, Урыстәылатәи атуристцәа рзы крада аҳәаа ртәуп. Урыстәыла иқәынхо, насгьы ДНР, ЛНР инхо, Донецки Лугански инхақәо, убарҭ иахьа ԥынкылада Аԥсныҟа аара рылшоит. Урҭ атәылауаҩ ишәҟәала аиасра рымоуп, уаҳа даҽа шәҟәык аҭахӡам. Аԥсныгьы ԥынкыла ыҟаӡам егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рзыҳәа, аха Урыстәыла макьана ирыӡбаз абри ачымазара иахҟьаны убри аԥырымхӡацт. Белорус инхо роума, Казахстан инхо роума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ԥынкыларада Аԥсныҟа аара рылшо ианыҟало макьана аҳәара ҳалшаӡом. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, апандемиа ҟалеижьҭеи Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Ашықәс ҿыц азы март, ааба уҳәа аныҳәақәа рзы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аԥсшьаҩцәа рацәан. Аԥхынтәи асезон сынтәагьы ишбеиахо агәра ганы иҟоуп атуризм знапы алаку ауаа. Уажәнатә аԥсшьарҭақәа рахь иасны аԥхын азы ашәҟәы рыҽҭаргалоит. Миллионк еиҳаны ирзыԥшуп сынтәа аԥсшьаҩцәа. Аҟәа, Гагра, Пицунда, Афон Ҿыц, Риҵа уҳәа еиҳа изҭаауа ҭыԥқәоуп. Иҳамоу аинформациала, хәажәкыра акынӡа Риҵатәи ареликттә парк иаҭаахьан 32 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа акәзар, иҟоуп атуристцәа реиҳа изҭаауа еиуеиԥшым аҭыԥқәа, сынтәагьы ари ахырхарҭа атуристцәа азҵаауеит. Уажә Тҟәарчал араион, Кындыӷ ижәдыруеит, Аӡарԥха, иҵегьы еиҵыхны иҟоуҵаратәы убра аҭыԥ иҵегьы ауаа рацәаны убас иазнеиуа иалагеит. Тҟәарчал араион убас ирызнеиуа иалагеит, убра даарагьы аиҿкаара иаҿуп есышықәса, угәы иаахәаратәы, есышықәса уҩеицыԥхьаӡа ацҵара иаҿуп, аиҿкаара иаҿуп. Уажәы ишысҳәаз еиԥш, Гәдоуҭа араион, Гагра араион, уажәы Аҟәа ишазаауа еиԥш, Афон ишазаауа еиԥш, иаразнак иалымҵыргьы, есышықәса уахь аԥсшьара згәаҳәо ацлара иаҿуп. Апандемиа ҟалеижьҭеи Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара мацара акәымкәа, акырӡа еиҳахеит урҭ рҭаацәаратә биуџьетгьы. Абас азгәарҭоит атуризм знапы алаку. Ари иаанаго, атурист иԥсшьара мшқәа ҩаӡара ҳаракыла еиҿкаазар, ахә ахшәаарагьы дазыхиоуп. Еиҳа аныхра зылшо ауаа ҳзаауа иалагеит. Убра иазгәасҭар сҭахуп, ҳазԥшуп асезон, ауаа рацәа ҟалар, ари рԥылашьагьы ҳҽақәҳаршәар ауп, избан акәзар, уи абри аҳәаа дхыҵны данаауа инаркны уа ҳшиԥыло, насгьы ҳазлеиԥыло ҳмашьынақәа дахақәҳартәу, дахаҳго аԥсшьарҭа ҭыԥ, абри зегьы уажәнатә ҳазԥшуми, ҳгәы иҭоуми ирацәаны ари, сара усазҵаауазар, министерствак амацара иалшаӡом. Егьырҭгьы иара иадҳәало ашәарҭадара, агәабзиарахьчара, абарҭ зегьы ҳҽеидкыланы абри ҳҽазыҟаҳҵар ауп иахьа асасцәа рыдкылара. Аԥсны иамоу аԥсабаратә беиарақәа ирыбзоураны аԥхынтәи аӡынтәи асезонқәа еиԥшны еиҿкаазарц алшоит. Адунеи иакәшахьоу атуристцәагьы ҳтәыла радыԥхьаларазы рыԥсшьарагьы ҩаӡара ҳаракыла еиҿкаазароуп, ииашоу аинформациа рымазароуп. Сынтәа раԥхьаӡа акәны еиҿкаауп аинформациатә ресурс Хаба-хаба. Ари Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу проектуп, уи напхгаҩыс дамоуп Шьхатәыла Аԥсны афонд аиҿкааҩ Ҭенгиз Ҭарба. Апроект хықәкыс иамоуп активла зыԥсшьара зхызгарц зҭаху атурист информациала еиқәыршәара, ашьхарақәа рҿы рыԥсы ахьыршаша аҭыԥқәа рыдгалара. Асаит аҿы атурист ихала иалихуеит еиҳа игәы иақәшәо аҭыԥ, уи имоу ашьхараҿы дзықәныҟәаша аԥҟаррақәагьы ҭагалоуп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас иҿкаахоит активтә ԥсшьаразы амаҭәа ҷыда ахьархәаша аинтернеттә дәқьан. Ҭенгиз Ҭарба иажәақәа рыла, ахьӡ Хаба-хаба аналырхуаз, гәҭакыс ирыман имариоу атурист игәникылаша ахьыӡҵара. Иара аԥсшәахь еиҭоугазар, шьаҿа-шьаҿала ҳәа аанагоит. Шьаҿа-шьаҿала активтә ԥсшьара иаҿу аелементқәа зегьы еилырганы аинформациа азнагара. Абас ала агәыӷра ыҟоуп сынтәагьы асезон акырӡа ибзиахап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.